gracias, como estaba diciendo, aquí ahorita veo mucho cliente de nosotros, muchas caras conocidas, y muchas gracias pues que vienen aquí a apoyarnos, de verdad se les agradece mucho. Han sido 3 años que hemos estado aquí con esto del cevichazo, o sea, empezamos entregando a domicilio con puros vasitos de ceviche, y ahorita gracias a Dios nos ha permitido que pues mira, aquí tenemos ahorita la lonchera, que gracias a ustedes es lo que se nos pudo realizar. Y pues ahorita, como ya saben, la comida siempre, o sea, ha estado al 100 y así vamos a ir dando el mismo servicio, la misma comida. Y pues aquí, con el apoyo de todos ustedes, pues aquí vamos a estar por muchos años más. Muchas gracias. Aquí mi esposa va a decir unas palabras aquí, también unas personas que la conocen a ella también. Aquí les va. Muchas gracias a todos por acompañarnos hoy. Estoy muy nerviosa de decir algunas palabras, pero hasta ganas de llorar tengo de ver a toda la gente que nos están acompañando hoy. Es un sueño realizado para mí poder lograr tener hoy un negocio y gracias a todos ustedes lo logramos y estamos muy agradecidos con todos ustedes por acompañarnos hoy. Vamos a tratar de seguir con el mejor servicio y pues aquí vamos a seguir para ustedes. Muchas gracias a todos por acompañarnos. Gracias. Así es, esto que se titula Todos hablan, nada saben y se va hasta Caborca. Puro AD Records, viejo. Y Alianza Record, compa Cervandón. ¡Ánimo! ¿Para qué ser presumido si el billete nada vale? Solo son unos papeles que envidian los corrientes y si tengo es por trabajo. No presumo que hay de sobra, pero sí me doy mis gustos. Que soy alguien diferente es lo que dicen en las calles. Soy alguien prepotente, por tener carácter fuerte todos hablan, nada saben. Con gusto se les atiende por si hay inconveniente. Y si me miran así, como es que llegué hasta aquí, ser derecho al caminar, yo nunca he de fallar al buen amigo. Está conmigo y al traicionero muy mal le va. Échale, compadre. Ahí nomás. Osvaldo. Y porque no todo es como lo pintan, no se vayan con la pinta. Impula de Sinaloa, viejo. A todos Orlando Salvador. Las micheladas, salsicón. La prisión es algo fuerte para la mente que es débil. Yo lo tomé por las buenas, lo agarré de buena escuela. Lo que toca es porque toca. Lo bueno que soy afuera para seguir laborando. Viene el éxito y se vienen también falsas amistades. Yo entiendo por los que un día yo pude colaborarles, yo perdono, igual olvido. Se les desea lo bueno, que es lo mejor que ofrezco. No siento para la amistad, es que corte el personal, solo la gente leal, la que conmigo estará. Al buen amigo está conmigo y al traicionero muy mal le va. Ahí nomás. Pura décima banda, compadre. Hasta Caborca, dice el viejo. Puro Culiacán, Sinaloa, mi raza. Ahí quedamos, compa Cervando. Puro Culiacán, Sinaloa, viejo.